Haimena ze hegî mai zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai kepeikeu zie 12 tingkum kum 2024, naimik mai hegî gu kedeirei ngka i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai paulia gai te ra de lei. Namai kepeikeu zie 12 mai ge kedeirei ge mepui temik wangchang lube luigum ze aibe Zeme mâ ngka lam gene hepuime tewme leine ze richa gai de lei. Zai chirumuk ze kedeirei ge mepuime ne mâ tâtew gaibe riâ mi du tewchang lak lei kachibe nnum du tew zai haimena chi du chi ze lamui lei. Zai namai ge mepui temik wangchang lube luigum ze hepuime tewme leine penui kering ting ti ze bam ra hangge aibe Zeme mâ ngka gene haimena hangge kelum gai de lei. Chumai kepeikeu zie 13 mai dezaine Indiaram kedei ge lo 18 Lok Sabha election gu pa medaibe set voting ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai pa medaibe set voting bambe ge state 10 ge bam gu zai seat ne pelane 96 ge voting ze bam gu lei ze sa lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal kebangki ge bam lu ze kebangki gene helapat gap kesa ze Indiaram kedei gu chunage centre government tei ze bamme BJP partyme ne naikum tingkum kum 2024 lo 18 Lok Sabha election ge dui zai ngamwang lei dezaine chunage Prime Minister tei ze bamme peu PM Narendra Modi ne Prime Minister tâ nsi mak ze Union Home Minister Amit Shah ne Indiaram kedei gu Prime Minister tâ bam ze nsi gu de lei ze kacheu de lei. Zai chirumuk ze Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne sa ze BJP partyme ne naikum tingkum kum 2024 ge du dui zai ngamwang lei dezaine keuna lungki ge Uttar Pradesh State gu Chief Minister tewbe peu Yogi Adityanath du du lutuan di gu de lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal ne samdam gaibe bechâng ge chunage Indiaram kedei gu Union Home Minister tewbe peu Amit Shah ne aibe lam ge sa ze naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ge anui BJP partyme ne dui zai ngamwang dai lei dezaine i ne du tew mak zai mimi gene du Prime Minister tâ bam ze nsi mak ku lei. Chunage Prime Minister tâ bam pung ze bamme peu PM Narendra Modi ne wangkakedaibe tingkum kum 2029 riâ kechangbe pa ne Prime Minister tâ bam ze pung ze bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumuk ze pa retire tat bui di ze bam leu se du pa Prime Minister tâ bam pung mak ze bam leu se du Indiaram kedei ge pa ne nsi duibe tâ bam ramme ne PM Narendra Modi ne pung ze bam gu lei ze Union Home Minister Amit Shah ne sa de lei. North East Assam State gu Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze naikum tingkum kum 2024 Indiaram kedei ge Lok Sabha election bambe ge BJP gu target zene 400 seat sone du kiebe penui duiwang ra ge ning de lei. Zai BJP partyme ne 400 sone du kie ze seat ge dui zai ngamwang lei dezaine Indiaram kedei ge love jihad kacheube tew ta gu da zai tew ra hangge pei mak ku lei ze sa lei. Zai chirumuk ze Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Pakistan kedei ge Muslimme du du reservation ngau ra ku lei ze du kacheu de lei. Pakistan kedei ge chunage mali ramme hung kesang tew ra sak ra beli rune mak ze teitatewbe petrol diesel ri ramme ze du hung kesang bibe ziegene POK ge bamme ne Pak government menai a sipaime lam ge protest kedibe tew de lei ze kacheu de lei. Zai POK ge bamme ne protest tewbe zane penui du ze freedom peipen chi gai ra hangge kie de lei ze cheu zai penui ne protest kedibe tewbe ge Indiaram kedei gu hepi paî du ze du teitatew zai hepi paî ze du ketua gai de lei ze sa lei. Indiaram kedei du ze tei ntua tei ndi gai ra zai chirumuk ze gari mpuiki kedi kedibe teleu ra hanggene Bharat Mala Project lam gene gari mpuiki National Highway kilometer 65,000 teleu gu lei ze sa lei. Zai kilometer 65,000 kateleube ge state kecham kechambe district 550 du ze tei hedau zai tei ntu ku lei ze cheu zai chirumuk ze aibe kilometer 65,000 gari mpuiki teleu rabe hanggene kechak rangkâng crore 500,000 sone du kie ze peipat gai de lei ze sa lei. Zai Bharat Mala Project aibe gari mpuiki kedibe National Highway keteleube ge nsi ra hangge National Highway Authority of Indiame du ze pei gai zai chirumuk ze agency kedi kedime du ze nsi ra hangge pei gai de lei ze sa lei. Chunane Pakistan kedei ge income tax pei mak kau gu mobile â ne lun di gu lei ze cheu zai penui recharge tewbe ge tax ze pengki kesang ze pei ra hangge tew gu lei ze sa lei. Zai chirmak ze chibe mobile recharge tew mak zai aibe income tax pei makme gu phone ze gu SIM card ze du block tew ndi gu de lei ze kacheu de lei Pakistan kedei ge. Zai aibe lam ge Pakistan kedei gu governmentme lam gene hingdi ze lupat gai de lei ze sa lei. Japan menai a North East Nagalandme ne hero lu ze Kohima Peace Memorial Park du ze inauguration tew ze kelatbe ta ze tew gai de lei ze sa lei. Anui haimena nting ra kanangbe North East Assam State Chapar Bargola kacheube bam ge Assam Policeme ne tingmui gene nakli kechak rangkâng tat makbe kau farzi kau kechak rangkâng misongga ze nimpat de lei ze sa lei. Zai chige kechak rangkâng crore 2 sone du kiebe farzi ze nimpat de lei ze cheu zai chige kechak rangkâng crore 2 sone du kie ze nimbe gene Taskur Sahinur kacheube peu du du nim de lei ze sa lei. Anui haimena nting mi ra chuna ting ge kechak rangkâng teita tew dau lakbe farzi kau zai nakli kau du misongga ze chaiki ge alia aliame teita tew ra ze lamui lei. Chibe ziegene kechak rangkâng anui hiak zai mama tewbe ge pimi ze pi zai nting mi ra hangge aigene haimena ze chitau gai de lei. WhatsApp group gene keke ze tu ze hegei pat lube chângge Jaipur ge cousin brother, cousin kau pe sipeu ne pe kinapeu du ze tewchan di de lei ze kacheu de lei. Zai penui ze WhatsApp group gene keke ze samtu ze kahegei kau lei ze sa lei. Telugu film gu actor Allu Arjun lam ge policeme ne case tew gai de lei ze sa lei. Pelam zane Allu Arjun pe kangpeu MLA kau ze hedau ra hangge pe ki lam wangbe luage pechu pi ra hangge mina kekieme wang de lei ze kacheu de lei. Zai mina kekieme pechu pi ra wang zai pa ze MLA ki ge wangbibe ziegene policeme ne pelam ge case tew gaibe zane chunage Indiaram kedei ge Lok Sabha election ze tat che lamui rei de lei. Zai chige policeme ne pechu case tew gaibe zane code of conduct gu hingde ze peu mak lei ze pelam ge case tew gai de lei ze sa lei. Chunage Congress partyme ze kelak ime gu tax zane penui extra tax lu ra hangge ning de lei. Zai chibe lam ge economist Gautam Sen kacheube peu ne sa ze, mau mak ketew ze penui taigene extra tax ze mekeu lu lei. Dezaine Indiaram kedei ge kelak i kakesangme Ambani, Adani aibe bau ramme ze Indiaram kedei sau lu ze helame tat kam di ra hangge nnum gai lei ze sa lei. I Ahuingkumme ne namai kepeikeu zie 12 tingkum kum 2024 naimik mai hegî gu kedeirei ngka i ne Zeme ka gene paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnai mipui nsangne Zeme mangka ze pi gai ze ngking gai bambe ziegene tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.